Uroczystości w centrum miasta rozpoczęły tegoroczne patriotyczno-religijne obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych w Dębicy. Po wystąpieniu burmistrza oraz przemówieniu starosty powiatu dębickiego złożono kwiaty pod pomnikiem wzniesionym w hołdzie bohaterom walk o niepodległość Polski. Uczestnicy wydarzenia, na czele z Miejską Orkiestrą Dętą, przeszli z rynku do kościoła pod wezwaniem świętej Jadwigi, gdzie odprawiono nabożeństwo w intencji bohaterów Polski podziemnej. Podczas mszy poświęcona została tablica upamiętniająca związanych z Dębicą zamordowanych kapelanów Wojska Polskiego, księdza podpułkownika Andrzeja Niwę i księdza majora Stanisława Macnera. Po nabożeństwie zebrani udali się na cmentarz wojskowy, by uczestniczyć w modlitwie i apelu pamięci. Złożono tam kwiaty i oddano salwę honorową. Ostatnim akcentem dębickich uroczystości był poruszający koncert Norberta Smały-Smolińskiego zatytułowany Już dopala się ogień biwaku. Artyście towarzyszyła grupa SAFO Miejskiego Ośrodka Kultury w Dębicy. Ojczyzno moja, a ty trwasz w żelaznym pogrążona gwarze. Światowidową mroczną twarz zwracając cztery strony wraże, im marzy ci się chleb, im...